Zaman hayır olsun, paalı uşaklar, siiredicilär. Büün bän sizi teklif ederim bir gözäl, meraklı masala. Bir aulda yaşarmış bir horoz Altın Ses. Onunnan da barabar yaşarmışlar iki sıçancık, Fırıldak hem Pırıldak. Sıçancıklar bütün gün oynaşarmışlar, şennenärmişlär. Horozsa sabaadan avşamadan hep çalışarmış. Kukariku! Kukariku! Erken her sabaa kalkêrım, hepsini uyandırêrım. İşimdän bän tutunêrım, büük havezlän çalışêrım. Ver bana topu! Vermeyecäm! Ver! Vermeyecäm, vermeyecäm, vermeyecäm! Pırıldak, Fırıldak, siz neredäsiniz? Buradayız. Ya bakın, ne bän buldum. Ne? Başak. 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 Da ne var burada? Biz bu başaa tenä-tenä ayıklayacez, da tarlada ekecez. Da gelän yıla bir büük bereket toplayacez. Ölä çok beklemää. Ölä. Kim bana yardımcı olacek? Diil bän. Diil bän. Sıra gelecek, genä bu işi yalnız yapayım. Horoz tenecikleri birär-birär ayıtlamış da tarlaya gidip, onnarı ekmiş. Az mı vakıt geçmiş, çok mu vakıt geçmiş, boodaycıklar gözäl filiz vermiş. Sora da büük başak baalamış. Horoz bir küçük başaktan bir büük bereket toplamış. Şindi sän. Ay, yok, bän pek yoruldum. Pırıldak, Fırıldak! Ya bakın, ne gözäl bän bereket topladım. Şindi başakları lääzım harmana götürmää hem dä saurtmaa. Dooru. Sora da dermenä götürmää, un üütmää. Bu da dooru. Kim bana yardımcı olacek? Ama diil bän. Pırıldak. Diil bän. Genä sıra gelecek, bu işi yalnız yapayım. Pi-pi-pi. Pi-pi-pi. Fırıldak, Fırıldak, bän dermenä giderim. İslää, islää, git. Fırıldak, Fırıldak, siz neredeysiniz? Kok, kok, kok. Bän un yaptım. Şindi bu undan lääzım hamur yapmaa. Dooru. Hamurdan lääzım datlı kirdä pişirmää. Bu da dooru. Kim hamuru yuuracek? Ay, diil bän. Kim pazı yazacek? Diil bän. Kim odunnarı yaracek? Ay, diil dä bän. Kim sobayı yakacek? Ay, diil bän. Genä sıra gelecek bu işi yalnız yapayım. Ya durun, dostlar. İlkin söläyin bana, kim başaa buldu? Sän. Kim bereketi zeedeledi? Sän. Kim un yuttu? Sän. Kim hamuru yuurdu hem pazı yazdı? Sän. Kim odunnarı yardı hem sobayı yaktı? Genä sän. Siz ne yaptınız? ne sölesin sıçannar. Fırıldak hem Pırıldak sofradan kalkmışlar, horozsa onnarı hiç durgutmamış. Kim haylaz sıçannarı doyurur? Nicä vardı bir laf: kim çalışêr, onu ekmek doyurêr. Kim çalışmêêr, o aaç kalêr. Tä masalımız sonuna da etişti. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmamızadan.